Ma nemaš se šta bojati, ajde ja sam tu da te pridržim. Ajde, ajde, puštam. Ajde. Lip je ovo život. Šteta projurit kroz njega. Štet. Pazi! Ma nemoj mi te bezobrazne pisme piva. I šta misliš, kome će vjerovat? A? Tu nam fali malo akcije. Napustila sam sa svoj sram, ne možeš se sakriti. Kod mobi si tu, Simona? Da stavih ti mi sad. Hvala si me molila da pođem tak, zar da sve to stavim sad ja, ne, ne želim znati, jer sve je još... Nemoj ić. Molim te. Lezi! Lezi!